Anga pangnan gisiko simbra, anga pangnan nikja. Hai sakantikon changsatai rimchaksoa ia gital video-na. Angni bimungan Lawrence M Kongkal ong·a. Ripengrang, ia video-o anga na·simangna mingsa coming soon video-ni gimin ra·baenga. Uan Brother Jituban Borani git ong·a. Ia gitko ua re·baenggipa antio release ka·gen. Ia gito A·chikrangoni mingsingbegipa actor-rangan kal·aha. Saksa Philip Sangma, jekon an·ching local Shahrukh Khan ine agano ma·sibata, aro saksara Welding Marak, jekon an·ching Moleng ine agano ma·sibata, uamang ia gito kal·aha. Indakemina ia gitko na·simang Brother Jituban Borani YouTube channel-o nikna gita man·gen. Jemangan uni channel-ko subscribe ka·kuja na·simang re·ange subscribe ka·na gita man·gen. Anga description-o link-ko on·atenga, na·simang re·angna gita man·gen. Indakemina bini channel da·o 1,00,000 subscribe ong·na gita am·engaha. Uni gimin an·ching uni channel-koba 1,00,000 subscribe ong·atna an·ching sakantin support ka·na. Da·o an·ching coming soon video-ko niangskana.